everybody, a warm welcome to Wisdom from North. I'm Janike, and today I'm so honored to be here with Venerable Mae Chee Sansanee in Oslo. Venerable Mae Chee is the revered spiritual teacher of Thailand. She's also the director and founder of the Sathira-Dhammasthan Center in Bangkok. And she is traveling extensively around the world, fighting for justice and involving herself on political and religious arena, and especially fighting for women and children. Hello, Venerable Mae Chee. Welcome to Norway. ธรรมสวัสดีค่ะ Yeah, she said Dhammasathan means like greeting for all in Thailand. And I just want to say that we have Joy here as well, being the translator. So I'm very curious to hear about your journey, because you haven't always been a nun. You were a top 10 model in Thailand, and you were thriving as a model. And then you decided to take a complete new path. And I'm curious about this, if it was a calling or a strong reason to why you all of a sudden changed your life. ประสบการณ์ของชีวิตก่อนบวชเนี่ยมันเป็นปุ๋ยของชีวิตมากเลยนะคะในการที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้กับโลกอย่างที่โลกเป็นเราเห็นว่าในความปรารถนาของคนหนึ่งคนที่จะดิ้นรนที่จะพิสูจน์ว่าฉันทำได้ฉันเก่งฉันทำเป็นมันไม่ได้ทำให้คนมีความเป็นอิสระจากความทุกข์เพราะฉะนั้นช่วงแห่งความสำเร็จของการเป็นคนทั้งโลกเนี่ยก็ทำให้ฉันเรียนรู้ว่ามันมีอะไรที่มีคุณค่าในชีวิตที่มากกว่าความสำเร็จทั้งโลกมากมาย Well, she said that when before she became a nun, she's a top model. She's doing a lot of business things, and she's in a well-known, and many people knows her. But in that situations, there's the experience life that's teaching her that there's something more than the thing that I'm doing for. For example, she's trying to prove to anyone that she can do something. She can capable of doing things. She can do this. She can do that. But even though she's did that so many things, but there is something inside of her heart still suffer. And she feel like there's something more important. There's something more than that she would like to discover about. So I know your mom meant a lot to you. She raised you as a single-handed mother because your father was not there. And I saw a documentary with you, and your mother was very wise. Has she taught you a lot about what you know today? And has she had an influence on you on taking this new path, becoming a nun? แม่เป็นผู้เปิดประตูโลกใบนี้ให้ฉันได้เห็นความจริงแม่เป็นคนไม่ปฏิเสธความจริงแล้วแม่ก็เป็นคนให้ลูกได้เรียนรู้ว่าความจริงมันมีความสุขความทุกข์มันไม่ได้มีความสุขด้านเดียวมันมีเรื่องการจากพรากมันมีเรื่องการผิดหวังมีเรื่องมันไม่เป็นดังใจแต่แม่จะสอนให้เห็นว่าถ้าเรามองเห็นสิ่งนั้นเราควรจะต้องกลับมาดูใจเราแล้วเราควรจะกลับมาโอบกอดหัวใจของเราอย่าวิ่งตามไปจัดการสิ่งข้างนอกให้มันเป็นดังใจเราแต่เราควรจะเปิดใจของเราให้กว้างแล้วเรียนรู้กับความจริงตรงนั้นอย่างคนที่ยอมรับสิ่งนั้นแต่ไม่ยอมจำนนต่อสิ่งนั้น So she said her mother, she's open the world for her. She opened up the world that the world is not only life is not only happy. There's sometimes suffering. The happiness and sufferings come with life. And once we learn about that, we open opportunities to see the world as the world it is. So then we will learn to be accepted. What is the suffering? What is the happiness? But we never stopped. We never stop for accepting it, but we try to do it better in another way, of spiritual way, to get transformed. So
I saw in the documentary that you prayed for enlightenment. Now, did you receive this enlightenment, and can you explain what that is? And that's something I've been wondering about all my life. เวลาที่คนเราจะเห็นถึงความเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริงข้างในเนี่ยมันจะต้องมีดวงตาที่มองเห็นทุกอย่างตามที่มันเป็นถ้าเรามองเห็นทุกอย่างอย่างที่มันเป็นแล้วเราเข้าใจมันเรามีความรักต่อสิ่งนั้นแล้วเราก็รู้สึกได้ถึงการเป็นอิสระกับสิ่งที่เรารักเราก็จะรู้ว่ามันมีสิ่งที่เหนือความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขก็คือการมีชีวิตที่จะมองเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันก็แค่มาแล้วไปแต่ใจของเราเนี่ยมันเป็นอิสระจากการมาและการไปฉะนั้นการที่เราจะมองเห็นว่าทุกอย่างมันเกิดดับได้โดยฉับพลันเนี่ยมันต้องมาจากการฝึกเจริญสติซึ่งสติเนี่ยเป็นอรคาเดียวที่จะทำให้ชีวิตของเรามองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงไม่ใช่มองทุกอย่างอย่างที่เราอยากให้เห็นหรืออยากให้มันเป็น She said that well when life is facing so many things in the world, sometimes it's get like we have emotions. Sometimes emotions just rise up, and sometimes it's good emotion, and sometimes it's bad emotion. No matter what kind of emotion, if we are above it, so we can see it as the way it is. We are not get dwell on it. So this is some kind of like she doesn't talk about the enlightenment exactly, but this is kind of like sample of enlightenment, that we can be above of all the emotions. We don't dwell on it, and once we have love or gentle enough to see it as the way it is, then our minds rise up. And mindfulness is a very one important thing to train our mind in order to be able to see like that. So whatever that we are in life, we need to practice, especially train our mind with mindfulness. So then we can have the mind that have strong enough, have a sudden enough, so that we can see the world as the way it is, and see our mind when they have the emotion rise and fall as the way it is, but we don't get into the emotion. This is kind of another example of the enlightenment. Can you speak a little bit about how we can have a better relationships to our thoughts in a way? How we can, master our minds, like you say. You're saying we can do it through mindfulness, but sometimes it's like the mind is obsessively thinking, and sometimes I feel like we kind of indulge in it, that it's nice to think and think and think. And especially in the Western world, we're very intellectual, especially here in Norway. We like to think, we like to be intelligent and come with smart answers, you know. So I think we're very addicted to thinking, and that we sometimes don't want to let go of this thinking. Can you speak a little bit about how we can silence the mind and actually also wanting to do so in a way? จิตเนี่ยมีหน้าที่รู้คิดถ้าฝึกจิตไว้ดีจิตจะรู้ทันความคิดเราหยุดความคิดไม่ได้หรอกแต่เราสามารถที่จะรู้ทันความคิดถ้าเราไม่รู้ทันความคิดเราจะหลงคิดแล้วตอนนั้นน่ะเราจะจมอยู่กับความคิดแล้วความคิดก็จะครอบงำเราฉะนั้นการเจริญสติก็เพื่อให้เราเนี่ยรู้ทันคิดเมื่อเรารู้คิดไม่หลงคิดเนี่ยเราจะควบคุมความคิดได้เราจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความคิดเป็นไปไม่ได้แต่เราควบคุมความคิดเพื่อให้ความคิดนั้นมันเป็นประโยชน์มันเกื้อกูลมันไม่สูญเสียพลังงานด้านในฉะนั้นฝึกจิตไว้ดีเตรียมจิตก่อนคิดฝึกจิตให้มีความบริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการคิดได้เมื่อไหร่คุณจะสามารถรู้จักคิดแล้วความคิดนั้นก็จะศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตไม่ขุ่นมัวนี่เอง So she said that, well, of course, we cannot stop thinking. You know, our life, the mind has a duty to think. But if we train our mind good enough to have a mindful mind, so then when we have mindful, we will, the time when we are thinking, so we are aware of the thinking, then we're not becoming a thinking. We can see the thinking itself, differently.
So once we are aware of it, we're not becoming it, so then we can kind of manage our own life better. But it depends on how we practice the mindful so that we can be able to see the thought. We often get lost in thought. Like, we like to be in some kind of thought. That is lost in thought. That is the well on it. But if we have a strong mind, so we can see when arising of the thought, we are aware of it, then the thoughts go away. So then we'll be able to observe our own thought and see how we can have a useful thought. And then we can making our life is more better because some of the thought creating the not a present emotion. So once we are aware of it, we have mindful over it, then we'll be able to see what is our thought about more than dwell on it. More than dwell on it. Okay. ต้องให้เขาพูดให้เข้าใจว่าเวลาที่จิตมันมีความบริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการคิดเนี่ยความคิดมันจะคมมากเลยเวลาที่ความคิดคมเวลาพูดมันก็ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นการฟังมันก็ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการฝึกอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเราอย่าไปทำของยากให้ยากแต่เราสามารถทำของยากคือการฝึกจิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่เป็นเรื่องที่ฝึกได้ถ้าเราสามารถที่จะฝึกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันในไลฟ์สไตล์ของเราแล้วเนี่ยเราจะสามารถดีดไอ้ความคิดอันเนี้ยขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ได้เลยซึ่งอันเนี้ยทำของยากให้ง่ายได้เป็นปาฏิหาริย์ของการเจริญสติเลย Yeah, she says more than that. When we have practiced our mind so that our mind is strong, and then we can easily make in our daily life to get like strong mind. When we have a strong mind, when we see the thought will come very sharp and very good thought. So then when we make a decision, so we have a clear and then better decision to make. So this is how we can prepare our mind in our daily life in order to face with whatever the thought that can come. So it will be more clear, it will be more right. And once we make a decision out of that strong mind, then the decision will be better. What about dealing with emotions like grief and difficult things happening? We're losing people we love and we're just overwhelmed with emotions. Because thoughts, I believe, I don't know, maybe you can answer that, if the thought comes before the emotion. But we've been speaking a lot about thoughts now, but what about the overwhelming feelings and emotions that are so difficult to handle? And maybe I just feel like we shouldn't just take them away, because when we feel grief, it should have its place in a way, but still it hurts, it's suffering. So can you speak a little bit about how we can handle difficult emotions? เวลาที่คุณรู้สึก hurt มีความรู้สึกผิดหวังคุณควรจะต้องมองความผิดหวังอย่างอ่อนโยนเวลาที่คุณโกรธคุณต้องมองมันอย่างด้วยมีความรักเวลาที่คุณรู้สึกไม่ให้อภัยคุณต้องมีกรุณามากขึ้นหรือเวลาที่คุณรู้สึกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วคุณรู้สึกได้ว่าเราดีไม่เท่าเขาคุณต้องชื่นชมคนอื่นเป็นคุณต้องรู้สึกเห็นความสุขหรือความสำเร็จของคนอื่นเป็นความสุขของคุณคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณคุณจะยอมรับในสิ่งที่มันมีความแตกต่างระหว่างเรากับคนที่เราต้องอยู่ร่วมในสังคมนี้คุณจะเคารพความแตกต่างแล้วคุณจะมองเห็นว่าโลกมันมีความแตกต่างมันถึงได้งดงามแต่การที่มีโลกภายในที่ยอมรับทุกอย่างอย่างที่มันเป็นและใจไม่เป็นทุกข์มันจะทำให้เราไม่เป็นคนตัดสินมันจะทำให้เราไม่เป็นคนที่จะเปรียบเทียบถือตัวว่าเราดีกว่าหรือบางทีเราก็อัพเซตว่าเราด้อยกว่าแต่เราจะรู้สึกได้ว่าเราได้พัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันและการที่พัฒนาตัวเองได้ทุกวันนี่แหละค่ะคือการยอมรับสิ่งที่เราต้องอยู่ในความแตกต่างไม่มีโลกนี้ไม่มีใครถูกใครผิดมีแต่ว่าใครที่จะทุกข์และพ้นทุกข์เช่นคุณจะต้องอ่อนโยนหายใจเข้าอย่างอ่อนโยนและหายใจออกอย่างผ่อนคลายเป็น
Well, so she said that when we have the feelings of disappointed, so we need to put more of the gentleness on it. So when we feel like we are anger, we need to put more of the loving towards it. And then when we are like anger and then give like kind of wanting too much to revenge or something like that, so we need to give like more of the forgiveness, you know. So this kind of thing, it will help you to see, to accept what it is, and then to move on and then to see the world as the world is. Because in the world, there is not only happiness. There's always something like disappointing or something like that, you know. So if we are accepting those kind of things, and then we can transform ourselves, you know, in a way that if we do more of the gentleness, we do more of the loving kindness, so then our mind gets stronger, and then our mind part, we're working on it, and then see the world as the world is and accepted it for some part, and then we grow from that. Because of with all the suffering, if we can use it, it could be fertilized. It will be more of the growing of your own spiritual, and to be able to go and to see in that way. So we need to be more of the more of adding in the thing that is more in a way of accepting and then transform. Let me ask her a little bit about that. เดี๋ยวแม่พูดอีกนิดนึงตอนจบนิดนึง คือจริงๆแล้วเวลาที่เรามีพลังของการมองเห็นความจริงมันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขละคือมันไม่มีอคติในแว่นตาของเราไม่มีอคติในใจของเราฉะนั้นการที่เราได้ชื่นชมยินดีในใครสักคนหนึ่งแม้คนนั้นจะไม่ได้น่ารักแต่เรามีความสุขที่จะรักเขาเนี่ยนี่แสดงว่าความรักของเรามันอยู่เหนือความถูกผิดของคนที่เรารักละซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องฝึกจิตการที่เรามีจิตที่ให้อภัยได้อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไม่ได้หมายความว่าจิตของเราอ่อนแอนะคะแต่หมายความว่าจิตของเราเข้มแข็งถึงขั้นที่เรียกว่าให้เขาฆ่าเราเนี่ยเราก็ยังรู้สึกได้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นคนน่าเกลียดแต่เขากำลังทุกข์อะไรเราจะเห็นว่าเขาทุกข์อะไรก็ถึงได้คิดร้ายได้ถึงขนาดนี้เราก็จะรู้จักวิธีการป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันให้เขาหยุดการคิดร้ายซึ่งอันเนี้ยเราเรียกว่าปัญญามันเป็นปัญญาที่จะทำให้เรารอดในโลกปัจจุบันเพราะโลกปัจจุบันเราเปลี่ยนให้คนคิดร้ายไม่ได้แต่เราทำให้ตัวเราเองไม่คิดร้ายได้แล้วทำให้เราคิดได้มากถึงขั้นที่เรียกว่าการให้อภัยได้อย่างลึกซึ้งเนี่ยมันทำให้เราฉุดช่วยตัวเราให้รอดพ้นจากความทุกข์เราไม่ได้ทุกข์เพราะเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบว่าคนคนนั้นหยาบคายกับเราหรือว่าคนคนนั้นไม่ดีกับเราแต่เราเห็นว่าในความหยาบคายนั้นมันทุกข์เราจึงปรารถนาที่จะช่วยคนคนนั้นพ้นจากความทุกข์ So I asked her because of there's more thing that she's talking and I didn't translate well. So she said that when we are seeing somebody, we are not seeing that they are right or wrong, but we are seeing they are suffering or not suffering. Why they are suffering from. So when we are seeing people like that there are sometimes people are angry, and then we see that because of the suffering, that's why they are angry. So we can be able to forgive. And once we have cultivate our own forgiveness more and more, so it become like unconditional love. No matter what that person going to do to you, so you will love them anyway. So she gave an example like, if somebody is going to kill me, so if I understand that it's not about right or wrong, it's about that how suffer that person is. So we'll be able to forgive that person. Without the suffering, they will not do that. But you would still defend yourself, right? Oh yes, of course. Okay, yeah. We defend ourselves, but we are not judging. We are not judging, and we will see the world as the world is because of their own suffering. That's why they're exposing that way. So we cannot stop people to do bad things to us, but we can stop ourselves not
not to feel bad towards that person. Right. That's a beautiful answer. The non-judgment in a way and looking from the heart. In the Western world, at least in Scandinavia, I feel like there's a lot of this feeling that we need to get more things in a way, wealth and success and status and feel good. And there's a lot of depression here in Scandinavia. Many feel they are not good enough. How can we create this internal wealth, being satisfied with everything we have right here and right now, instead of craving all these things that we think will make us happy? เวลาที่เราไม่มองโลกอย่างที่มันเป็นเนี่ยเรามักจะมีการปรารถนาที่จะมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสำเร็จ perfect ซึ่งเราอยากสมบูรณ์แบบกันทุกคนแหละคือมนุษย์ทุกคนน่ะก็รักตัวเองแล้วก็รักสุขแล้วก็เกลียดทุกข์แล้วก็คิดว่าฉันจะต้องมีเป็นดีได้อันนี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ในโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะคนนอร์เวย์หรอกแต่ว่าชีวิตของคนนอร์เวย์เนี่ยอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่น้อยกว่าประเทศอื่นตรงที่ว่าทุกอย่างมันเป็นรูทีนที่มันเพอร์เฟกต์อะมันจึงทำให้เราไม่ได้เรียนรู้ในการที่จะอยู่อย่างที่กระเด็นออกมาจากความสมบูรณ์แบบนั้นที่จริงในบางประเทศที่มีความไม่สมบูรณ์เนี่ยมันสร้างภูมิคุ้มกันมากแล้วมันทำให้คนหนึ่งคนมันต่อสู้มันดิ้นรนแล้วมันก็พยายามขยับตัวเองให้งอกงามขึ้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่กับขยะอยู่กับขี้แต่ว่าเราสามารถทำขยะและขี้นั้นให้ไปเป็นปุ๋ยของชีวิตได้คนนอร์เวย์อาจจะสบายเกินไปแล้วก็มีชีวิตที่ไม่ได้เดือดร้อนมีมาตรฐานเดียวกันมันก็เลยทำให้เกิดความไม่เสถียรคือไม่แข็งแรงเวลาที่ตัวเองทำไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำหรือไม่เป็นในสิ่งที่มาตรฐานของคนนอร์เวย์มองว่าอย่างนี้เรียกว่าสำเร็จที่จริงมนุษย์มีความแตกต่างในการเข้าหาความสำเร็จแล้วเราก็มีเทคนิคในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาพลังงานด้านในของเราที่จะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้และเติบโตได้ไม่ว่าเราจะล้มเหลวหรือเราไม่ล้มเหลวในชีวิตเราก็จะโตได้และการที่เราโตได้เนี่ยนะคะมันยืนยันถึงความแข็งแรงความมั่นคงความเสถียรด้านในของเราซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนมีพลังเรื่องนี้มากเลยค่ะ So she said that in the world every human being loves themselves love to have happy and doesn't want to have suffering. This is everyone in the world, wishing that for. But in Norway, in a way that you have everything, everything. You don't like the other countries where they have like no food, no things. So this is the way that it may be it helps the less immunity, spiritual immunity to grow. For when people are in difficult life, so they have to fight, to learn, to accept things, even the disappointment a little bit, and then they accept and then they grow. The spiritual growth coming on, no matter where they are in the trash, in the trash accommodation, or where they are in not a very good accommodation, or having a bad food, but they learn little by little the spiritual immune for growth. What do you mean spiritual immune? You mean Norwegians are not so spiritual? Because No. It's like when we are talking about the growth, the spiritual growth that usually people have in the world. Some people are facing with a very difficult life. They learn a little bit more of that, accepting things more, even though disappointing a little bit. So they accepted it. But as we are here in any country that we have like wealth enough, so it will be have a very little to learn about accepting
disappointment, very little appointment, so that they can grow. So once they have a big appointment, they get some kind of crash somehow. So this way, we have to train our mind in order to, to have accepting things little by little. So then the spiritual growth, we can change from the disappointment, a little disappointment, to be a fertilizer for our own growth. For example, she didn't really exactly give me example, but it's like when we have faced something that is dislike, and if we can use that incident to make as to make us grow, to learn in another way to make us grow. That is kind of a growth of the growth of spiritual growth that could help them face the world in a very more difficult problems. So here we are kind of like, as a spiritual wealth, it needs to train our mind in order to prepare for our life to cope with. So, but usually in a people life, they always want to have something perfect. We try to compare to, if not perfect, this is not perfect. So that making our spiritual feel like a little bit down, because of we compare and then we don't get to the things that we supposed to be, and that creating the emotional rise. But if someone who have a spiritual growth enough, so they can face it, they can go through it. But if someone who doesn't have the spiritual growth, so they probably crack or burst out with something that terrible life. So you get, in a way, a stronger fundament in yourself, and if you have worked on your mind and trained your mind in a way, you can handle more challenges. คือการที่เรามีปัจจุบันขณะที่ประเสริฐที่สุด เราจะสามารถที่จะมีชีวิตในปัจจุบันขณะที่เราดูแลกายใจของเราในปัจจุบันขณะได้อย่างลึกซึ้งเวลาที่เรามองเห็นกายอยู่ที่นี่ใจก็อยู่ที่นี่ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่เรารู้ทันกายทันใจเรารู้ทันความคิดเรารู้คิดเราไม่หลงอารมณ์เราไม่หลงความคิดเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่คมมากมันเหมือนอาวุธที่เรารับไว้ดีแล้วมันสามารถที่จะตัดกระแสแห่งอวิชชาได้อย่างรวดเร็วมากเลยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าการฝึกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันอยู่ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอยู่ในวิธีการคิดพูดทำของเราอยู่ในยืนเดินนั่งนอนหรืออยู่ในวิธีการที่เราอยู่กับความเป็นจริงของไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตอย่างถ่อมตัวแล้วความอ่อนโยนมันกลับกลายเป็นความเข้มแข็งด้านในมันจะมากกว่าความเข้มแข็งที่เรียกว่ามันเป็น inner peace ซึ่งมันเป็นความสงบเย็นแล้วมันเป็นความสงบเย็นที่มันไม่ปฏิเสธการเป็นประโยชน์ยากอย่างไรก็จะทำให้สำเร็จเพราะมันมีปัญญาอยู่ฉะนั้นการจัดการอย่างนี้ได้ต้องอาศัยการฝึกในทุกๆลมหายใจเข้าออกของเราจนมันเป็นชีวิตของเราการฝึกคือความสร้างความเข้มแข็งให้กับเราที่จะต้องเผชิญกับโลกใบนี้ซึ่งโลกใบนี้มันจะมีอวิชชามากมายขนาดไหนก็ไม่ได้เป็นปัญหาของเราแต่ว่าถ้าใจของเราไม่มีอวิชชาเราก็จะรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรื่องนี้และต้องฝึกเรื่องนี้ Well, so she said the present moment is a precious moment. The present moment is when our mind be with our body in every speech, every action, the mind, and then also the mind, the intention of the mind. So would be in our present moment. If we are in that, so whatever emotion arise, so we can be above of it. We don't become dwell on it. Then, or even the thinking, the thought,
if it arises, so we can be above of it, we can see it. Then every moment, if we are in present moment, every moment in life is a very sharp, is a very clear, is a very smart, because we are above it, we don't become it. And then these things happen because of we need to practice in everyday life to gain a strength in our mind. It's not a strength that is kind of like tough, but it's strength that it comes with the humbleness. It's strength that comes with loving, come with kindness. So it's kind of energy that is more like the energy that could be able to serve others in a way, and could be able to expressing the kindness in a way. It's kind of like when you are in a present moment with mindful. So in your life, it will be a more like a less suffer. Less suffer of the emotions. Even though there's good and bad emotion is come, we know that it's rise and fall. It's rise and fall. We don't refuse the bad emotion. Right. We accept it because we know that it's come and go. So this is kind of thing that we see the world as the world it is. This is the way that we see the world as the world is. So then we are kind of like have a powerful inside in order to face the world. Whatever emotion arise, no matter how big or small, with this strength we can cope with it. Beautiful. โลกจะยังมีความมืดอยู่ถ้าเราหลับตาซ้อนอยู่กับความมืดแสดงว่าอวิชชาของเราเนี่ยมันมาจากความคิดคือจริงๆโลกมืดแต่ว่าเราไม่มีความมืดในใจเราไม่หลับตาซ้อนออกไปในความมืดมันก็จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆมีวิธีการที่จะอยู่กับความมืดนั้นและหาทางออกได้เพราะฉะนั้นคนที่แข็งแรงจริงๆอ่ะคือเขาไม่ได้ปฏิเสธความมืดแต่เขาไม่มีความมืดในใจไม่มีอวิชชาถ้าอวิชชาไม่มีทุกข์ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นถึงโลกจะมืดแต่ความทุกข์ไม่มีอยู่ในใจซึ่งอันนี้แหละค่ะที่จะบอกว่าคนรุ่นเราหรือว่า next generation จะต้องฝึกเรื่องนี้จะต้องเรียนรู้กับเรื่องนี้และจะต้องเคารพชีวิตที่เกิดมาว่าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้แล้วมนุษย์ทุกคนก็มีพลังในการที่จะทำสิ่งนี้ถ้าเขารู้จักจุดแข็งในตัวเขาแล้วเขาต้องให้อภัยจุดอ่อนของเขาแล้วเขาต้องเรียนรู้ว่ามนุษย์ที่เกิดมาแต่ละคนเนี่ยมันมีกำเนิดที่ต่างกันโดยกรรมของเราคือการกระทำของเรานี่เองถ้าเราอยากให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างเข้มแข็งเราก็ต้องบริหารกรรมของเราเป็นเราต้องเป็นนักลงทุนในกฎแห่งกรรมกรรมก็มีอยู่3กรรมคือกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมให้มันสุจริตถ้าเราทำกรรมที่สุจริตผลก็สุจริตค่ะ She says more like well, the world is it is just the world it is, and the world has the darkness. Usually the world has always darkness, The world has darkness? Has how do you say? Is light and dark. The world always have dark. Always. It's dark and light, but there's more of the darkness. More often darkness? Well, when we see the world as the world it is, so we will see that, well, that's not a pleasant always. And our heart also, Our heart, if we are in a dark room, and if our mind is closed, the eyes, like we close the eye and it's kind of dark, it is, we will not see anything at all because we are in the darkness. But even though the dark of the world is there, but we open the eyes of our hearts, so it's light. So no matter how dark the world is, we can see the way out because we open our heart's mind. Open our hearts. We open our eyes of the heart. And there's always a way out, you're saying? If we open it, we can see the way out. We can see the solution. We can see the way the world is, and we can work on it.
So the heart is very important. We have to open up with the light. At least we have the light in our hearts. We cannot control the world outside, but we can work on the hearts inside. If light up. And with the light like this, though, we need to train our mind in order to know how we can light up our mind. So with our action, because we are from different parts, from different way of life, so we have different actions that we did, and no matter what we are doing, it's always bounce back. Like when we do good things, the good things come back. When we are bad things, the bad things coming back. Kind of law of attraction. Yeah, it's kind of like it's kind of like something. It's a law of nature that's always coming back. So when we good speech, they'll come back with a good. People are reacting good. So this kind of things is a kind of like the law of nature that we need to learn to see how is it work, and then how we could open our light in the hearts, so that we can be able to see. And every person, every human being has a potentials inside, that they always have something good inside, but they not allow themselves to open up. They are not giving them opportunities to open up. Or every human being has also something that inferior, like something like not so good. So we have to transform it. So we not allow ourselves to transform, but we condemn it. Instead of condemning, instead of like yelling at, feeling good, bad about ourselves, we just give them opportunity to transform, to learn, and then to change of the weakness to the more strength. But for the strength that we have to have opportunity for them to be able to share with others or to be benefit to others. So this is a way that we can bring ourselves up to another level, to the level where we can be able to live in a world without suffer. And this is the things that the new generation will need to learn about, because the world is always something going on. We cannot control over it, but we can be able to take care of our heart in order to face it, no matter what happens. It's so beautiful. It's amazing how powerful the heart is. I want to ask you a little bit about the new generation, because you've been in prisons with women in prison being pregnant, and I saw this video where you spoke about that it's so important what they think about the children, that it has like a great impact. Can you speak a little bit about that? I can imagine there are a lot of women out there who are curious about how their thoughts affect their children. การสอนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือการทำให้ดูแล้วก็มีความสุขให้เห็นบางทีเราไม่ต้องคิดว่าเราจะพูดอะไรให้กับ next generation หรอกเพียงแต่เราทำให้เขาเห็นว่าเวลาที่เขาอยู่กับเรามีความสุขได้ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากขนาดไหนเราสามารถแก้ปัญหาอย่างมีปัญญาได้เราสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่มันเป็นมาเป็นความสำเร็จได้ฉะนั้นเด็กๆเขาก็จะเรียนรู้กับพวกเราว่าเรามีความสุขให้เขาดูในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตนี้เราไม่มองเห็นว่าการแก้ปัญหามันเป็นเรื่องที่เราต้องหนีจากมันแต่เรามองว่าการแก้ปัญหาเป็นความสำเร็จของชีวิตปัญหาคือความสำเร็จของชีวิตแล้วเด็กๆเขาก็จะมั่นใจแล้วเขาก็จะได้เรียนรู้กับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่กับสิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าชีวิตเติบโตได้มันยังสำเร็จได้ไม่ว่าเราจะต้องฝ่าฟันกับสิ่งที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจเราแต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวเองเป็นเซนเตอร์ของจักรวาลเราเป็นจุดเล็กๆของจักรวาลเรามีพลังงานในการเปลี่ยนแปลงจักรวาลนี้แล้วเราก็พบว่าเด็กๆก็มีความสุขที่จะเรียนรู้กับเราโดยไม่ถูกบังคับเด็กๆบังคับไม่ได้สำนึกสั่งไม่ได้สำนึกต้องเกิดขึ้นจากการสร้างและทำให้ดูมีความสุขให้เห็นค่ะ So she's talking about the new generations. Okay, we cannot control over them. We cannot force them to come and then be with us. So what the best teaching for the new generation is
to show them the way that we are, to just let them experience what we are doing together. Like for example, like her, so she let them to be witness, to be a part of working together, and then they'll learn that no matter what happens, she'll be using the wisdom to handle it. It's not always happy what everything's happened in the world, in our life, or there's always some problems occurs. But what she showed them is that no matter what, we're still happy. We can still using whatever that we have to face the world to have a solution in a way that we be able to move on. And in every situation, everything that arises, so we still happy. We're speaking about the young generation now, or the women in the prison? The young generation. Okay. We're talking about the young generation, how they can learn. They learn by observing. They learn by looking at it. When they seeing that she used every situation, even though it's not a good situation, but she turned into the way that, there's always solution. And with the wisdom though, with not hurting others, with not doing something bad about other people. But we inside, we're still happy. She said that the problem is success, is a key success. Because of if you know how to use it, it could be a good fertilizer for you to grow. The problem? The problem is kind of like a successful. Success formal. Yeah. It's kind of like when you use it in a wisdom way, you can use that problems and transform into the fertilizer for your spiritual growth. And this is a thing that the young generation need to learn. We cannot force them to come and learn this kind of thing, but we open opportunity for them to observe and then learn with us. So then they can be able to understand that whatever situation that arises, we can cope it. We don't have to run away from it. We cope it with wisdom. So how it could be. So they'll learn, and then they can once they know how to do it, so they apply to their lives easily. So one of the last questions, you speak about that there's no coincidence, and when we meet a new person, we have met that person before, and that person is the most important person for you right now. And I thought that was so beautiful, because when you think that way, then you really respect that person. And you told us this the other day, where we were in a group, met several women, and I thought that was just so, it did something with me. In the way I meet other people, thinking that I met them before. Can you speak a little bit about that? คุณแม่มั่นใจในการเกิดของมนุษย์ที่เป็นการเกิดที่ไม่ง่ายการได้เกิดเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเราได้โอกาสมากแล้วในสิ่งที่ยากที่สุดขอให้เราเคารพชีวิตแล้วอ่อนโยนกับชีวิตที่ได้มายากแล้วก็เรียนรู้กับการที่จะคืนไม่ฝืนไว้ชีวิตได้เกิดตายมาเป็นแพ็กเกจเดียวกันเมื่อเราได้ชีวิตเราต้องคืนชีวิตเมื่อใดก็ตามที่เราอยู่ในโลกใบนี้ยังไม่ตายทั้งเป็นเราก็ไม่ติดหนี้แล้วเราอยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็นแล้วใจของเราที่ไม่จมอยู่กับการอยากมีอยากเป็นมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าการเกิดของเรามีค่ามากเลยเมื่อการเกิดของเรามันมีค่ามากโปรดใช้ชีวิตอย่างสงบเย็นกับคุณค่าในชีวิตของเราแล้วก็พร้อมที่จะฉุดช่วยไม่ว่าเรื่องนั้นจะยากเพียงไหนอย่าปฏิเสธการฉุดช่วยเราเกิดมามีพลังงานในการฉุดช่วยเราไม่ได้เกิดมาเพื่อตัวเราเท่านั้นแต่เราเกิดมาเพื่อหาการเปลี่ยนแปลงช
ชีวิตของเราเพื่อจะออกไปฉุดช่วยให้มากขึ้นเรามีศักยภาพในการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ทุกคนขอให้คุณเคารพชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วคุณจะขอบคุณในทุกโอกาสที่คุณได้ฉุดช่วยคุณจะเห็นว่าเพราะการได้ออกไปรับใช้ใครสักคนหนึ่งมันทำให้ความสุขที่มันนึกถึงที่ไรก็อิ่มใจทุกทีนะมันอยู่ในใจของคุณแสดงว่าคุณมีจริงๆคือคุณมีอิสรภาพแล้วคุณสามารถที่จะใช้ปัญญาของคุณในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะแก้ไขคุณจะไม่ใช่คนแก้ตัวแต่คุณจะเป็นคนที่แก้ไขคุณจะเห็นว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณจะยอมรับมันไม่ได้แต่การยอมรับโลกอย่างที่โลกเป็นต่างหากจะทำให้คุณเข้มแข็งที่สุดคุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดคุณจะกลายเป็นคนที่มีอิสรภาพที่สุดแล้วคุณก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างตัวตนเล็กแต่งานคุณใหญ่เพราะใจของคุณมีอิสรภาพค่ะSo she believed that every human being has a potential to transform themselves and to be able to born as human being is very hard if we realize it and if we respect the life that we have we will use every minute of life in a way that we could be able to benefit others and she believed that we are not born in this world not only for transform ourselves but to be able to help others so once we are seeing the world as the world it is so we can have freedom of our life free from suffering then when we have a free from of suffering then we'll be able to transform ourselves into the better spiritual level and then not only that we are here in this world to help others also so we can be able to help others and once we are doing that we will see the variable inside of ourselves and that make us our life is more variable and more precious and then we will respect our life more and once we have a respect our life like that it's kind of like a circle that we are doing more things of the goodness and we are more of aware of our variable that we have even though we are very little piece in the world but we are variable enough to live and then should be able to help others and in this way we will live in the world with respect humble and gentle and share what we have to others Do we live many lives or is this the only life I have in a way เรามีหลายเราเกิดมาหลายครั้งแล้วหรือว่ามันมีครั้งนี้ครั้งเดียวเราเกิดมานับครั้งไม่ได้เลยมันเกิดตายมากมายเหลือเกินเรามีหลายการเกิดมากเพียงแต่เราระลึกชาติไม่ได้ถ้าเราระลึกชาติได้เราจะเกรงกลัวต่อบาปมากในการใช้ชีวิตในชาตินี้เลยเหมือนเต่าที่ตาบอดดำผุดดำว่ายอยู่ในทะเลไม่มีทางเลยที่เต่าตัวเนี้ยจะมีใครหาเจอแล้วก็แถมตาบอดแต่มีไม้กระบอกจิ้มลงไปในทะเลแล้วเจอเต่าตัวเนี้ยได้เกิดมาเป็นมนุษย์การเกิดเป็นมนุษย์มันไม่ง่ายแต่มันก็เกิดอยู่หลายภพชาติในความไม่ง่ายนี้เพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูสิว่าคุณเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากแล้วเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้ก็ยากขึ้นไปอีกฉะนั้นคุณจะใช้ชีวิตของการเป็นมนุษย์อย่างไรที่จะทำให้คุณเป็นอิสระจากความทุกข์อันนั้นน่ะยากที่สุดแต่ทำได้แล้วคุณต้องทำค่ะมันทำได้ค่ะ She's talking about the life of in her thought we are not born only this life we have born so many life in the past
and to be born as human being is very very hard. It's like the one turtle in the ocean, and then it come up like a year. One time is a year, and how do you see them? How long have you seen this turtle? Is that how hard turtle? The turtle. If the turtle there's one turtle in the ocean, and they come up like 100 years one time, and then if you are in the boat, when can you see this turtle? Is it how hard it is to get to become a human being? So it's very hard to get to become a human being. But to become a human being with perfect, like you have everything's perfect hands, and you're not like in handicaps, you're perfect, body perfect, mind perfect, even harder. And the hardest thing is that how you could train your mind to be able to free from suffering. This is the hardest thing, but it is capable to do. Do you mean it's hard to even become a human, or that it's difficult to be a human? It is hard to born as a human. To be born as a human. As a human. So how hard it is. So she compared to like the total things. How hard it is. Even harder and harder. But whatever, you can do it. And you have to do it, in order to train your mind to be free from the suffering. So, and once we know that how hard it is to become one human being at this life, so we will respect our life. Yeah. We will see our variable enough in our life. So we're not going to destroy our life, because it's such a hard thing to be able to be born as this. Yeah, I like that thought, that we actually respect that, this is difficult, but I'm doing my best and there's a solution, but it's hard. Instead of like beating ourselves up because, I'm not handling this. So last question, does it help to pray? And who are we kind of praying to? Are we praying to ourselves, like an intelligence in ourselves, or something externally? คือเราต้องมีการสวดมนต์ถึงหรือภาวนาถึงใครไหมคะหรือว่าในใจเราหรือเอาตัวเราเป็นหลักหรือว่าจะไปข้างนอกที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยการมีเครื่องยึดเหนี่ยวก็จะช่วยทำให้คนที่กำลังเดินทางเนี่ยมองเห็นเครื่องมือที่จะพาให้เราไปถึงเป้าหมายเราควรจะมีเป้าหมายแต่ถ้ามีเป้าหมายแต่เราไม่ลงทุนในปัจจุบันขณะกับเครื่องมือที่เราเลือกมันก็อาจจะเขวไปบ้างนั้นถ้าคุณมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่จะเข้าถึงนิพพานคุณก็ต้องมีมรรคคือหนทางในการที่จะเดินทางไปให้ถึงนิพพานในขณะเดียวกันคุณก็มีเพื่อนผู้ร่วมเดินทางด้วยมีความเพียรที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นอย่างมีความสุขในแต่ละก้าวของคุณฉะนั้นถ้าถามว่าคุณจะอ้อนวอนขอเพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายมันคงไม่ได้แต่คุณสามารถที่จะกำหนดหนทางที่ถูกต้องมีเพื่อนผู้ร่วมเดินทางฉะนั้นคุณก็เลือกได้ในความหลากหลายของทุกศาสนาเนี่ยเราก็มีหนทางเรามีเป้าหมายเรามีหนทางเรามีเพื่อนผู้ร่วมเดินทางแต่ในพุทธศาสนาเนี่ยมองว่าเป้าหมายคือนิพพานมรรคคือปัญญาศีลและสมาธิเป็นหนทางมีลมหายใจเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราเนี่ยเดินทางโดยที่เราอาจจะต้องมีเครื่องมือที่จะทำให้เรารู้สึกว่าในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าเนี่ยเรานึกถึงอะไรบางอย่างแล้วไอ้บางอย่างเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆเช่นคุณแม่ก็รู้สึกว่าชีวิตของเราต้องสงบเย็นและเป็นประโยชน์หายใจเข้าสงบเย็นหายใจออกไม่ปฏิเสธการเป็นประโยชน์เราก็นึกถึงองค์พระอริยธารามหาโพธิสัตว์ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ปฏิเสธการช่วยเหลือไม่ปฏิเสธการทำของยากให้ง่ายได้เป็นดังปาฏิหาริย์เพราะว่าผู้หญิงคือกรีนทาราเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงงานในการชุดช่วยฉะนั้นนอกจากเราจะมีพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูที่ชี้ทาง
มีมรรคคือหนทางมีเป้าหมายคือนิพพานแล้วเราก็มีคุณธรรมของพระอริยธารามหาโพธิสัตว์ซึ่งมีหัวใจแม่และหัวใจโพธิสัตว์ที่จะฉุดช่วยฉะนั้นเวลาทุกวันนี้ถ้าเราตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้าเราก็จะรู้สึกว่าหัวใจของผู้ที่จะฉุดช่วยอยู่ในตัวเราก็จะตื่นขึ้นมาอย่างกระฉับกระเฉงตื่นขึ้นมาอย่างมีประโยชน์ทุกสิ่งเป็นบุญคุณกับเราหมดฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอะไรที่เป็นเทคนิคหรือกุศโลบายในการที่จะทำให้คุณไปถึงที่สุดแห่งการพ้นทุกข์นะคะก็ต้องมีปัญญามีกรุณาและมีกุศโลบายในการช่วยตัวเองซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ปฏิบัติอยู่ค่ะ So she said that, well, first of all, in people who are in our life, we have to have aim, a purpose of life, or the way that we like to live, especially like spiritual path, or in Buddhism we call like enlightenment. So if we have aim in our life, it depends on people. They can choose whatever they like, and we need to have the path to walk to that things, and we have to have instrument in order for us to help us to go through that, and we have to have like a friends, like spiritual friends or whatever that walk together in that path to the end, to the aim of our life. Okay, so in the world, there's so many religions, so many faiths. You can choose whatever you like. You choose. And then you have to have the path to walk on. We don't have to pray for anything, but we walk on our own, on that path with our friends who can share with us and with our technique or with our instrument. Or tools. Yeah? Yes, any kind of tools or that helps us to walk in that path. So, but for example, for her as a Buddhist and for herself, so she has to use like every morning she woke up with the heart of wanting to would like to help people. As a green Tara, do you know green Tara? Tara is a bodhisattva heart. That Tara is a bodhisattva, is a woman figure who are devoting herself to be working as a helper for people who are in the spirituality to gain the enlightenment. So she's not only used the Buddha as a main spiritual master, but she also used the green Tara as like kind of like her inspiration to help many people, and then to help in every morning she think about her. The green Tara is inspire her to help more people. Using her, the green Tara herself has their own virtue. She's kind of like character is to make difficult things to be easy things. And she's brave she's courage to face with any kind of problems. So this kind of virtue she uses in order to for her life in everyday life, so she can be able to be more benefit to others. And the breathe, and then her technique is using the breathing, mindful breathing. And she has a path of the Buddha has told us that we have a middle path, we have a noble path, which is like have wisdom, have the compassion and wisdom together, and then walk in this way to the end as enlightenment. So sorry, can you repeat that? We have a middle way, you said? Yeah, and a noble path, maybe the noble path. The noble path. Yeah, we walk in that way with the wisdom and compassion together, and we walk in this way to the end is enlightenment. And every time we walk, we are happy to be walking. We are not waiting to happy at the end. Every time we walk, we learn and we grow, and that is a happiness arising. We don't have to wait at the end, but meanwhile, we are receiving some. So this is a way of her
mission in life. Last question: is that the is that the purpose for every human being to reach that goal in a way, to reach enlightenment? มันเป็นมนุษย์ทุกคนจะต้องมีจุดหมายปลายทางคือนิพพาน enlightenment หรือเปล่า ถ้าเราไปถึงคำว่านิพพานเราก็จะรู้ได้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกคนแต่มนุษย์ทุกคนจะไปถึงได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเลือกหรือเปล่าแต่นิพพานเนี่ยเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนไม่ว่าในอดีตเราจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีมาก็ตามเราจะสามารถเกิดใหม่ได้ในปัจจุบันขณะปิดประตูนรกได้แล้วไปถึงพระนิพพานได้มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะเลือกหรือเปล่าแต่สำหรับฉันแล้วฉันเลือก So she said it depends on that person, but enlightenment is for everyone. We can, no matter what we can do bad thing in the past, we can stop it, and then we can redo it. Not redo it. We can do the goodness now, every day from now. So then we can reach to the enlightenment. But it depends on that person if they choose it or not choosing it. So, but they are variable. And there's no judgment in not choosing it? No. There's no judgment. It depends on that person. But for her, she chooses it. Thank you so much. ธรรมสวัสดีค่ะ She says, Dhammasavadi means greeting in Thai language. Yes. And thank you, Joy. You're very welcome. Thank you so much for watching Much Light from Oslo. Bye-bye.